Sa mga litratong inimay hiling ang toong matakan imahe ni Senyor San Juan Nepomuceno sa St. John Nepomucene Parish sa Barangay Bonga, Bacacay, Albay, na sinuksukanin upos nin sigarilyo. Sigun sa kura paroko kanasabing simbahan na si Father Jose Nestor Berango Jr., kasubang ikan madiskubiran insidente kan saro nindang pag-iriba sa simbahan. Makamundo sana na dain ang pigpipili ang mga kagibo, as sinakukuan ng karawan, bagin ang imahe kan simbahan. Aminado man ang kura paroko, antes ang nasambit na insidente dahil siguro sa mayong gate, nakakabuelo ang mga tambay digdi, lalo na ang mga hobenes. Bako pa ako ang pandi digdiyo, igwan ang nagigiribo ka yan. Actually, pinailawan niya ni Ian na groto, ta igwang may nahihiling dyan ng mga tao sa groto, matanga. And then, may sarong istorya man sa kuya, sa tigkukumpisalan, may nako ang kondom. Antes ang pagkakadiskubre sa upos ng sigarilyo sa matakan imahen, sarong concerned citizen ang nakahiling sa Facebook story kansaro sa mga pigtutubuda na kagibo na may picture pa sa imahen ni Senyor San Juan Nepomuceno. Kaiba ang duwa pang persona. Ining mga aking iniyo, mga Katoliko man, siguro, di sila natatawang ki proper discipline kan mga magurang. Kaya napapabayaan, kaya araw kaya yan, o kaya sa sobrang kararawagar ninda, daiman ninda tig-iisip iyan, darasan na kan mga kararaw ninda. Kaya nga ni, aloy na ining tigband ang mga magparatarambay, ang mga kabataan, daina magparatarambay dyan sa patio. Kasubagong aga kan maipaabot na sa barangay ang insidente. Sa aga, nakatalaan na ipaapod sa barangay ang tulong lalaking minor de edad maginan sa indang mga magurang, nga ni madangog ang sa indang lado. Asigurasyon ni punong barangay Chody Bigol, tatawan ninda nin magkakanigong aksyon ang nasambit na insidente. Asin papanimbagon, ang sisay man na mapatunayan na nasa likod kan pambabastos. Kasi di ko rin alam kung ano yung ng simbahan. Basta ako, yun lang naman talaga, aaksyonan ko to. Kung kinakailangan, kung anong magiging desisyon ni Father Buboy, andun, susuportahan ko yun. Tsaka ayoko talaga, madam, ayokong ganito yung nangyayari na ginagawang binabastos yung tahanan or itong simbahan na to. Katakod kaini, mas pang papaiguton mandakan barangay ang sa indang implementasyon kan curfew hours. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.